Kuht plan ma se inge wik se, na tuhsruhk ma inge sahflahiyac, kuht ac ahkolah na fahsr ke kuh, ke karihngihn luhn God, pwacnwacng kuht tiac kuh in pahkoh ma kuh. Na kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ma oasr lohm uh, kuh in kuht ahkkweye, kuht wi sifilpac oraclah, ac kunac in kuh in showcase ma kuh se. Na ma nga ahkkahlwemye ke pacl se inge uh pa, sahp tiacna arlac sun pa inge expectation luhn pahpah. Mweyen wik se kuht pahngon nuh ke ip luhn practice lasr, ke kuh inge, arlac sun ma worship lasr, arlac sun ma sikyak, Kom suhmaht. Jisus El luti ke pruhe. Kuloh ma luhlahp, Lesina Concord, Pastor, Lesina Concord, Lesina Kingkut. Kuloh ma luhlahp, Lesina Kingkut, sifilpac Pastor, Lesina Kingkut, Lesina Kalkosr. Piak, piak, Lesina Kalkosr. Sulpacna Pastor luhn Lesina Kalkosr, ingena, sifilpac ahkolah lohng soko pacl. Tuyak, acn Pastor luhn Lesina Kingkut, Lesina Singucul. Nga mweyen ma el oruh. Sun pacl ma pahsr luhn lesin ahksingucul, kuht ahkolah nuh ke lesin tahfwelah lasr uh, lesin ahksingucul 3. Pahspahs, sarom lasr, ac pa inge ahkosr lasr, nuh ke Sunday school lasr uh, nuh ke pacl uh, ac sang nuh sin principal lasr uh,